Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Zedi le 9 Mars. Dan bilten apremidi, trwa zofisye lapolis i ganny santans 5 an prizon pour vol e fer konplo pour vole. Sesel i ganny son premye X-ray portab nimerik ki kapab ganny anmennen lo ward e fourni zimaz X-ray deswit lo sa masin menm. Trwa madanm artis in partaz leksperyans zot parkour dan lar e osi reponn kestyon bann etidyan ki enspire pour pratik sa bann form lar. Annou vwar bann nouvel an detay. Lakour Siprenm in kondann trwa zofisye lapolis 5 an prizon pour vol e konplo pour komet vol. Sa trwa zofisye i Achille Christian Agatine, ki annan 27 an, sorti Anse Etoile, Julius Sébastien Zialor, ki annan 22 an, i sorti Saint Louis, e Jean-Paul Marius Marie, ki li i annan 18 an, i sorti Les Niolles. Reportaz Willy Jacques. Dapre detay bann lofans, sa trwa zofisye, pandan ki zot ti lo duty granmaten le 10 Zanvye 2021, ti kase e antre dan en store lo en landrwa konstriksyon angar Anse Etoile e vol materyo konstriksyon tel ki zouti ki koup boulon, bann plastik nwanr, tep ki mezir avek e kadna avek gro lasenn. Touzour sa granmaten, zot ti antre dan en lot store kot en batiman konstriksyon angar menm e vol materyo tel ki kadna ek trwa grinder. Pour lofans konplo pour komet vol, zot in kondann 3 an prizon. Pour lofans vol dan sa de store, zot in kondann 5 an prizon sak, ki fer antou 13 an prizon. Me santans i mars ansanm, alor zot pou fer zis 5 an prizon. E letan ki zot in fer an detansyon, en pti pe plis ki 6 mwan pour tire lo sa santans. Letan i ti pe pas santans, Sef Ziz Govinden ti dir in swiv bann presedans isi e dan bann pei Commonwealth, kot lapolis i enplike dan krim, lakour i bezwen donn en legzanp, akoz lapolis i la pour protez lasosyete e non pa pour azir kont lasosyete. Sesel in ganny son premye X-ray portab nimerik. Sa masin i kapab ganny anmennen lo ward e kapab fourni zimaz X-ray deswit lo sa masin menm. Se gouvernman Zapon ki'n donn Minister Lasante sa X-ray e i parmi plizyer lekipman medikal ki Minister Lasante in gannyen anba en donasyon lavaler 10 milyon roupi antou. In osi ganny 33 wheelchair, trwa defibrilator ki servi pour fer leker rebate e plizyer laponp sereng. I pou osi annan ganny en lanbilans ki li pou arive pli tar sa lannen. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, in aksepte sa donasyon avek Anbasader Zapon, Ken Okaniwa, kot Lopital Sesel bomaten. Sa donasyon ti ganny inisye zis konman COVID ti konmanse dan 2020. E zot ti anvoy nou sa offer, e ti en valer preske 10 milyon roupi. E zot osi anvoy nou bann posibilite ki bann lekipman ki nou ti kapab aste from sa 10 milyon roupi. E nou'n travay avek zot, nou'n travay avek nou tim dan Healthcare Agency, avek Minister Lasante, nou'n selekte bann lekipman ki ti pou neseser dan nou preparasyon pour COVID. Sa letan nou ti ankor dan preparasyon, faz preparasyon, alor nou'n deside pour nou fer vini bann lekipman through sa grant ki pou ed nou dan preparasyon e response. Me osi ki osi design ki si apre COVID, nou pe servi deza dan servis normal. Sesel ek Nasyon Ini in dakor lo en plan kooperasyon pour devlopman pour lannen 2024 a 2028. Le de kote in fer bann dernyen konsiltasyon pli boner sa semenn. Sesel pou konsantre son progranm devlopman pour sa prosen 5 an dan sis domenn priyorite. Sekreter Prensipal pour Planifikasyon Nasyonal, Elizabeth Agatine, in dir ki sa sesyon konsiltasyon i a fer ki sa bann lasistans Nasyon Ini i reponn bezwen Sesel. Annou swiv plis detay atraver sa reportaz Marie-Andrée Asba. Kooperasyon ant Nasyon Ini ek Sesel i baze lo en plan ki ganny renouvle tou le 5 an. Pour peryod 2024 a 2028, Sesel pou konsantre son progranm devlopman dan sis domenn priyorite. Sa i en servis piblik modern, en azanda ekonomik ki anmenn transformasyon, en nasyon an bonn sante, promouvwar lalwa ek lord, en sistenm ledikasyon modern ki pran kont bann bezwen pour lefitir, e soutenabilite lanvironnman ek rezilyans kont sanzman klima. Sekreter Prensipal pour Planifikasyon Nasyonal, Elizabeth Agatine, in dir ki sa sesyon konsiltasyon pou permet Nasyon Ini pli byen aliny lasistans ki donn Sesel. Pour nou i enportan ki zot konpran e konnen ki bann area priyorite ki pei pou pe focus lo la dan sa prosen 5 an. Koumsa zot kapab aliny zot bann lentervansyon avek sa ki pour nou. Akoz nou pa pou kapab annan de plan ki pa koz avek kanmarad, pour zot i bezwen alinyen avek sa ki nou pe fer. Koumsa i fer lenplimantasyon vin pli fasil e efektiv. Minis Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik, Naadir Hassan, ti fer referans avek priyorite pour annan en azanda ki anmenn transformasyon ekonomik. This transition to a transformative economic agenda also calls for the strengthening of legislative and regulatory frameworks, review of policies, and much more. As such, this calls for a rethink about how government as a whole delivers on its functions. It is for this very same reason that government has embarked on the whole of government rollout of the results-based management. The aim is to strengthen the results focus across government to enhance public sector efficiency, effectiveness, transparency, and accountability, with the ultimate objectives to enhance growth, economic diversification, and social inclusion across sectors. Kordinater Nasyon Ini pour Sesel, Lisa Singh, ti fer resorti ki menm si Sesel in sirmont bann defi ki COVID-19 e lager ant Larisi ek Ikrenn in anmennen, e menm si en pei kot reveni i o, i reste ankor pour fer, e Nasyon Ini pou ed li donn koudmen. Trwa madanm dan diferan domenn la in partaz zot leksperyans avek bann etidyan segonder e sant profesyonnel SIAD. Sa bann etidyan in osi ganny sans kestyonn sa trwa artis. Sa ti aktivite Konsey Nasyonal pour Lar ek Artizanal, NACC, pour komemor lazournen bann madanm ki ti yer le 8 Mars. E tenm sa rankont ki ti fer kot Teat Nasyonal yer apremidi ti Mon parkour konman en madanm enspire par lar. Anna Joy Celestine i annan plis detay dan sa enn reportaz ki swiv. Eski i annan lavi dan lanmizik? Mon pou dir wi, i annan. Winsel Potter, koni konman Sly, ti parmi trwa madanm ki'n vin partaz zot leksperyans avek bann etidyan lo son form lar ki i pratike. E sa i pa lot ki sante. Justin Gabriel, en etidyan lekol segonder Mont Fleuri, i annan en pasyon pour lanmizik. In vwar ki sa levennman ozordi in benefisye li. Lekel dan sa trwa madanm ki'n pli enspir ou ozordi? Mon war pour Sly, akoz mon kontan sante, e osi mon zwe en lenstriman ki mon pe aprann la. Mon sante dan legliz, mon sant solo, so mon war ki mon kapab fer li, pous mwan, mon pous mwan pli devan pour mon kapab montre dimoun mon kapab. Mon'n grandi lo zil mwan. Marianne Adrienne li, en koudriyez, i osi fer tant vakwa Kapatia e partaz son konesans avek bann zenn. Salima Denise, en etidyan SIAD ki osi pratik koud, in nabou eklersi son kiryozite apre ki Madanm Adrienne in reponn son kestyon. Koud i en louvraz en pe difisil. Fodre ou annan bon pasyans. Apre, e dimoun pe montre ou ekout byen, ek pasyans, sa enn de keksoz fodre ou annan. Mon sorti dan departman Fashion Textile, mon koud, pa fasil, pa enn dimoun pasyans. Mon kapab fini mon premye lannen la, mon dan dezyenm. Mon ase oke, mon annan pasyans, fer li byen. Sa lot madanm artis ki ti osi partaz sa ki in aprann, sete Daniella Rose, ki ansarz progranm ladans kot Konservatwar Nasyonal pour Lar. Parmi bann kestyon ki i ti reponn, sete akoz ki laplipar bann fiy ki pe danse kot lekol ladans. Konman en garson i konmans danse, zot konnen ki mannyer nou pou apel li. Ou konpran mwan? Sa i bann stigma ki bann garson i gannyen. Kantite garson ki anvi danse, i zis sa ki, sa tit ki zot pran, zot met avek li, ki fer li per. Direkter Devlopman Lar NACC, Vivienne Croiset, i dir ki bann madanm pe zwe en gran rol, sirtou dan bann lekol ler i konsern lar. Parey nou konnen, i annan bokou sa bann artis mazorite zot pe byento zot pa pou kapab kontinyen dan sa domenn kot zot ete. So, in vreman enportan pour nou kestyonn en pti pe sa bann dimoun, ki fason zot ti konmanse, ki bann challenge zot in gannyen pour zot arive fer sikse, ki bann diferan parkour zot in traverse. Nou vwar sa i vreman enportan pour nou kapab annan, parey mon dir, larelev pli tar. In osi azoute ki sa bann aktivite koumsa pou kontinyen pandan lannen, kot bann diferan artis i a vin partaz zot leksperyans e konesans avek bann zenn. Lo kote spor lokal, nou retourn lo en size ki annan pour fer avek Lazournen bann Madanm ki ti selebre yer. Lasosyasyon Soka ansanm ek lasosyasyon SWASA ti organiz en fun run lo Fitness Trail Roche Caiman, kot la en trantenn partisipan ti la dan sa levennman. Reportaz Jihad Boniface. Tou ti konmans kot Olympic House, kot Sekreter Zeneral Soka, Alain Alcedor, ti donn koudamwa sa fun run ki'n ganny organize pour Lazournen bann Madanm. Mwan osi mon zwenn avek zot pour swet zot en bonn fet Lazournen Madanm. E nou espere ki sa aktivite i kontinyen annually e ki nou ganny plis partisipasyon. E la mon ti ava envit Msye Remy avek Miss Angel pour fer warm up. E apre nou ava fer letour Fitness Trail. Me avan tou, Msye Francis Remy i fer tou bann partisipan prezan sofe avan partisip dan sa fun run. Depar ti kot Olympic House, tou partisipan ti annan selman en letour Fitness Trail pour fer, e sa ti tou depan lo zot abilite fizik. Sa ki ti anvi taye ti kapab fer li. Pour bann ki santi taye ti pou en pe dir pour zot, la zot ti annan swa pour zot marse. Menm si ti napa okenn pri, tou partisipan ti pe montre zot determinasyon pour zot fini zot letour. Alafen, tou bann partisipan ti en sanpyon pour zot zefor e soutyen ki zot in anmennen anver lazournen dedye pour bann madanm. Ti a kontan tou bann madanm zot pran legzanp lo sa bann madanm ki'n ganny honor ozordi. Akoz sa bann madanm parey Madanm Bastienne, Giovanna, tou sa bann dimoun zot in kontribye en kantite dan spor. E mon ti a kontan bann dimoun i pran larelev e zot osi zot kontribye parey. Koumsa fer nou spor petet monte, akoz sa bann dimoun vreman zot in vreman kontribye dan spor. So, mon ankouraz bann zenn prezan, in ler pour zot, menm mwan, konmsi zot, ti a kontan dimoun konmsi bann zenn i vini, vin pran lasosyasyon, vin fer lasosyasyon madanm, konmsi marse, akoz nou pa pou reste la touletan. So, nou ankouraz bann zenn vin devan. E annan kantite zot ki nou'n vwar, ki konmsi kantite lentere, be selman nou demann en pe plis. E sa size spor ti dernyen dan nou bilten Milieu Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv, pas en bonn apremidi.